Sé sin méyum bí sé ajiné ré odokké bulum bí gobomna dung gorom dag émna tet. Yirtokai méyum odokké bí. Hi guys, appíngém kumríksudung silokké anu video sopé ngo émantopé gubí nolu appíngé aila dupé ngosin aila dung. Ngo dolu so dungku odokké ngoluk poriyal lokké mamokké omo annyiko opémé bínim ngo dekhai biyé nolum. Éddíko kangkan dagji bínim ngo supak dekhai biyé, nolu video sém skip mapé katíl dulangka odokké bíni kabi dagji nolu comment box do lubilang odokké supak bínim ngo dekhai biyé. Sé mépo bí, bí abuné ré odokké aminé rém dekhai biyé odokké bí bíla dung odokké sé méyum bí sé sin méyum bí sé ajiné ré odokké bulum bí gobomna dung gorom dag émna tet. Yirtokai méyum odokké bí bíla dung odokké bulu bí bíla dubona odokké ajjajaurak bíné kídíré sin ayangé. Odokké sé mépo bí sé abuné ré tet. Sé abuné ré mépo émtak bík aminé odokké méyum bí sé. Okolo nolukképé kangkan dagji comment box do lubilang odokké ngokképé tu anny dé kangkan dag odokké sé mépo méyum émtak bínik aminé odokké ngoluk poriyal lok kaiké hommíngé odokké. Ílí mamo bulu kolmongo ing okolo gíka émna odokké sémpé tupulangpé jobomna gírak sé odokké bai bí kolmongém jobomna gírak kubong bulu. Ulupé. Odokké mamo bísin ngolukké kolmo okol gíka émda émpigela bí goru ménbom dakku. Mamo no kolmo okol gíkane goru ménkakuné? Odokké sé bulu Gyan bulu, bulu masin angolango ye ngo room lokké gílendungku. Odokké sé ngolukké Gyan. Hi bitokai. Hi. Odokké silokké video dé so pébong, bye bye.